ke dumedisa ka fitlela popo ka lefulo a re tla ke go thuse ka utlwa tse pedi ya re ke emele a tlisa tse pedi gape tsa nna tsa thoma gape a ke rene ke kolota Matapa we! Tata sura se wa go se tholela. Tholela kwa le goreng. Mela. Au, kan khikena. Tsena. a me gona le teng Re teng. O phakele se ka gompieno. ai ke ka bona tadi se ntsa o mang hale kana malaki a motho a sena mangwe a sokola a ka bona poso kana ntio ka be gana ka madi a rona ke a be ke ipotsa re a mo golla botlhanyana motho thatola a noleng Mme nna fa fatshe ke tla ke go thusa gore ke apeile jang. Ke tla go kwala mo bukeng. mme kana go se kwa lebala gore ke tabogile Re sa re rala re botlhotlha bosigo botlhe. isa kwane kutlwe isa kwane kutlwe Bontse jang? baakanya se sengwe Feta. Nka feditse mae ya batho. a e riana mme ke te ke kgaditlhelena te ke tsamaya nako e mfile Au, o feditse. Ke go pharanyetsa gape. nya a seta ke a bona nako nyana sampane le teng nyana Ka re o tla lala o bo feditse batho ba ise batho. Matapa. Tla ka ngwana ke go pona. Feta ke tla ke go beole. Feta o di kwala e tla go tshasele latla. Feta wa ntia. Feta ke go beola wa ntia. Na fatshe. Ke ma go ngwana ka komete gare ke ma ngwana ka unkutlwe o ntse ka tsobe ngwana ka gare ke ma go komete Ra phantlane ya eng? Ga fa ke go ira montle fa. Wa tsenane a ke ete ke ne ke go sega. o tlo ntshiela tsengwagong Ta ke poma ngwana pele. Ntla go siela ke sena ona ke poma ngwana. Ka ke o tlhapise ngwanaka. O ka mo le good la botha. Ena ke a se ngwanaka. Ba bona gore ke go boleletse gore dikwaba. Tshwara fela. Tshwara. Dikwaba. Tsa o tlo go tshela ko le gore ba se ka ba go tsaya moriri ngwanaka.
Tshwanetse.